Ripengrang, me·chiksa sakantikon da·alni gitalgipa video-ona. Ripengrang, da·alni topic de Facebook page-o maikai video-ko upload ka·na nanga aro Facebook page-o video upload ka·ani nambatgipa sticker-ra mai. Na·ba saksa Facebook creator ong·ode, Facebook page-o aro Facebook account-o video upload ka·a ong·ode, nang·na ia video important ong·a. Na·aba ma·sijaenga ong·ode, maidake video-ko upload ka·a, bano upload ka·a, uko ma·sijaenga ong·ode, ia video-ko nibo. Maina ia video-o details ong·enba agangen, maidake Facebook page-o video upload ka·na somoio maikai title on·na nanga, maikai description on·na nanga, aro application-o, Facebook application-o upload ka·na nangama, ba bano upload ka·na nanga, uakoba details ong·enba agangen. Unigimin ia video de na·simangna helpful ong·na sienga. Video-ko like ka·kuja ong·ode, video-ko changsa like ka·atbo aro na·simang angko Facebook aro Instagram follow ka·kuja ong·ode follow ka·bo. Link description-o donga. Aro saoba ia channel-o gitalgipa re·bae channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode channel-ko subscribe ka·e bell icon-ko sikdepe all dakgiminba sikdepbo. Indaken YouTube-ni related video channel-o man·gen aro man·sogen. Hai da·alni video-ko joljol a·bachengna. Ripengrang, Facebook page-o video upload ka·na de na·a Facebook application gita nang·ni Facebook page-ko login ka·e na·a uano video-ko upload ka·na man·a. Indiba ua video-ni comments-rangko aro analytic ba views-rangko nina man·jawa. Uni gimin na·simang dingtangmancha application na·simang install ka·e ra·na nanggen. Uan Play Store-on man·gen. Facebook-ni Creator Studio. Jedake YouTube-ni YT Studio donga, uandake Facebook-niba Creator Studio donga. Ia Creator Studio nang·ni Facebook page-o video upload ka·gipa ba post upload ka·gipako na·a ianon manage ka·na man·gen aro ianon nang·ni watch time, comments-rangkoba na·a nina man·gen. Uni gimin na·simang ia Creator Studio application-ko install ka·emna nang·ni Facebook page-ko uano login ka·bo. Login ka·ani ja·mande uano maikai upload ka·na nanga, da·o na·simangna details ong·enba agananggen. Uni gimin na·simang video-ko skip ka·nabe, skip ka·gija niosa na·simang altuaen ma·si. Uni gimin maikai upload ka·na nanga aro upload ka·na somoi maikai title aro maikai description aro maikai thumbnail-ko add ka·na nanga, da·o na·simangna video details ong·enba agangen. Uni gimin video-ko somoi ra·atgija hai da·o joljol mobile screen-o nianga. Ian da·o mobile screen-o jokgen, Facebook application-ko open ka·jok. Facebook application-ko open ka·ani ja·mano nang·ni ia logo iano click ka·bo, iano click ka·ani ja·mano nang·ni Facebook page-ko indake login ka·e ra·bo. Login ka·ani ja·mande nang·ni Facebook page mo, ia Facebook page iano ia plus-o click ka·ode iano na·sima reel aro live ka·anisan iano click ka·bo. Iano click ka·ode story, reel aro live. Video upload ka·anide dongja. Video upload ka·nade na·sima iano What on your mind iano click ka·e, iano photo ba video iano click ka·bo. Iano click ka·ani ja·mano na·a ianoniko je video-koba iano select ka·bo. Dake video-ko select ka·ani ja·mano iano next ka·atbo. Next ka·atode ianode na·simang thumbnail add ka·na man·jawane. Iano thumbnail add ka·na man·jawa. Uni gimin video-kosan upload ka·na man·gen. Gipin setting-rangkode ka·na man·gen. Indiba iano na·a thumbnail-kode add ka·na man·jawa. Aro description-koba sena man·jawa. Uni gimin na·simang Creator Studio dongjode Creator Studio-ko install ka·e ra·bo. Da·o anga Creator Studio-sa na·simangna video-ko upload ka·e title, thumbnail, description-ko anga uano seemna na·simangna mesokatgen. Uni gimin anga Creator Studio-ko open ka·gen. Ian Creator Studio. Creator Studio-ko open ka·ani ja·mano indake interface ong·gen, da·o na·simang nikna man·enga. Da·ode ia Creator Studio video upload ka·nade Facebook page-o iano click ka·na nanggen, ia pencil. Ia pencil click ka·bo, uni ja·mande reel, video, photo. Na·a jeko upload ka·na sika uako man·gen. Indiba anga da·ode video-ko upload ka·na nimingamo. Video upload ka·nade ia video click ka·bo. Ia video click ka·ani ja·mano na·a je video-ko upload ka·na niminga ua video-ko iano select ka·na nanggen. Ia video-ko anga upload ka·gen. Ua video-ko select ka·bo, select ka·ani ja·mano ia next button dongamo, ia next-o click ka·bo. Next-o click ka·ani ja·mano skanggipa na·a ia video-ni title-ko iano sena nanggen. Iano video-ni title-ko, uni ja·mande iano description donga, uni ja·mano ia add, ia thumbnail-na, ia thumbnail iano add-o click ka·e na·a thumbnail-ko add ka·na man·gen. Uni gimin skanggipa ia video-ni title-ko sena nanggen. Na·simangba video upload ka·a ong·ode na·simangni video-ni title-ko iano sebo. Anga iano segen YouTube monetization new update. Dake sejok. Iani ja·mano iakon copy ka·gen, iako copy ka·ani ja·mano. Dake copy ka·bo, copy ka·ani ja·mano ia description-o re·babo, description-oba iakon dake copy paste ka·atbone. Copy paste ka·atani ja·mano iano dake space on·bo, dake space on·ani ja·mano Iano hashtag on·na sikenchim, na·simang hashtag on·bo dake. Iano YouTube monetization new update niming. Ian on·jok. Update niming on·jok. Uni ja·mande double space on·emina iano na·a ia video-ni gimin maikoba uiatna sikomde uiatna man·gen. About this video niming na·simang ia video-ni gimin iano uiatna man·gen. Ripeng anga iano, ripengrang, da·alni topic de YouTube-ni new monetization update-ni gimin ong·a. Ine for example, na·simangna dakesa anga mesokajok. Uni na·simang video upload ka·na somoio na·simang video-ni kri name dake iano about-kode on·bo ba aganatbo. Uni gimin iano anga back ka·gen iako seani ja·mano dake. Iano back ka·jok. Back ka·ani ja·mano ian title aro description ong·jok, da·ode na·a thumbnail. Thumbnail-de ia A2 iano click ka·bo. Ia A2 click ka·ani ja·mano iano upload image aro choice from video. Iano ge·gni option donga. Na·a choice from video click ka·ode nang·ni video-niko ia thumbnail video click ka·gen ne, thumbnail photo click ka·gen nang·ni video-niko. Indiba nang·ni already thumbnail taria donga ong·ode ia upload image iano click ka·bo. Upload image-o click ka·ani ja·mano anga iano thumbnail taria donga. Anga ua thumbnail-ko iano add ka·ataigen. Iako thumbnail ka·ani ja·mano ia next donga, next button-o click ka·atbo. Next button-o click ka·ani ja·mano on·tisa somoi ra·gen, loading ra·gen. Sengaiba na·simang back ka·nabe. Ian ong·jok thumbnail 8. Ia ong·ani ja·mande da·ode ka·mano next button donga mo, blue color, next button-o click ka·bo. Next button-o click ka·ani ja·mano na·simang iano publishing option iano click ka·e iako nang·ni video-ko da·o publish ka·genma directly ba schedule dongenma ba draft, save draft dongen. Ko na·simang iano select ka·bo, anga schedule dongen, iano time set ka·gen. Uni gimin schedule-o click ka·ani ja·mano ia date show ong·gen, date June 23, 2023. Uni ja·mano time-ko set ka·gen, time-ko skanggipa nie ra·bo na·simang. 5:18 mo. 5:18 iano 5-ko on·jok. 5-ko on·ani ja·mano 18. Iano 25-ko on·jok, uni ja·mano OK ka·jok. OK ka·atani ja·mano da·ode iako on·dike back ka·bo, iano click ka·e, iano click ka·bo, iano click ka·e, iano back ka·bo. Ian da·ode back ong·jok, back ong·ani ja·mano na·simang iano publish-ni button donga, ia publish-o na·simang click ka·na nanggen, publish-o click ka·bo. Publish-o click ka·ani ja·mano na·simang ian scheduling nikengamo, schedule. Uni ja·mano na·simang kosakchiko on·dike salgenchimode iano uploading video iako na·simang sengna nanggen, upload ong·ako. Uni gimin upload ong·ako sengbo on·tisa. Iano somoi ra·gen on·tisa nang·ni video-ni kri iako. Iano somoi ra·gen on·tisa na·simang sengaibo, angaba iano da·o sengkuna. Ian da·ode video upload ong·manjok, upload ong·manani ja·mano indake na·simang nikna man·gen ian. Your video post is processing. Uni ja·mande iano done-o click ka·atbo. Done-o click ka·ani ja·mande on·tisa indake salbo. Refresh ka·bo, refresh ka·ani ja·mande da·ode re·bakuja, na·a schedule ka·amo. Ua na·a je somoina dona ua somoiosa iano publish ong·aigen ne. Publish manede publish-de ong·aigen, indiba ia recent post-o iano video show ong·aigen. Uni gimin iano click ka·bo, iano click ka·ani ja·mano ia schedule-o click ka·bo. Schedule-o click ka·bo na·simang nikkujawa ia somoini kri bia iano schedule ong·aigen ne. Uni gimin ian video-de upload ong·manjok, na·simangba indaken Facebook page-o video upload ka·na man·gen ia Creator Studio gita. Uni gimin na·simang iano views-rangkoba nigen ba comment-rangkoba nigen, nang·ni video-ko baita share ka·a, sawa sawa share ka·a, iarangko gimikko iano show ka·gen. Uni gimin na·simangba indake Facebook page-o video upload ka·ode Creator Studio application gita upload ka·bo. Anga jedake step by step na·simangna mesokataha uandake na·simangba step by step upload ka·bo. Aro unode nang·ni video viral ong·gen aro ian Facebook page-ni video upload ka·ani nambatgipa stick-de ong·a. Na·a iandake upload ka·ode nang·ni video reach-ba ong·gen aro na·a Creator Studio na·a manage ka·naba man·gen. Unigimin na·simang ia video-ko namnigenchimode like, share, comment ka·na baksa ia video-ko like ka·bo aro channel-ko subscribe ka·e donangpabo.